nyang cukup mulia nanggroe geutanyoe. Nyoe meunyoe tatanyong bak aneuk muda Aceh, aneuk, kenapa Aceh ini dinamakan Tanoh Rincong? Pakon Aceh nyoe geuboh nan Tanoh Rincong? Pakon tanoh nanggroe laén hana Tanoh Rincong? Karena geuglöng rincong lé Syekh Ibnu Batutah dua boh lam Gunong Seulawah, mak. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Soe glöng rincong? Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah nyan cucoe kandong Sultan Iskandar Dzulkarnain. Na neuturi mak gobnyan, Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir alaihissalam adék abang saboh mak saboh yah. Cucoe gobnyan nyang glöng rincong lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Nyan keuh cucoe gobnyan nyang glöng tanoh rincong lam bumoe Aceh. Masa Nabi Musa alaihissalam. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja. Pat Pulo Ruja? Pulo Aceh nyan. Pakon geuboh nan Pulo Ruja, Teungku? Geuglöng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Saidina Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah, ka meuninggai, rayeuk cucoe geuh nyan Syekh Ibnu Batutah. Geucok ija nyan dua krek, nyan bék gadôh seujarah di Aceh. Geucok bak teungoh, geupeukab siblah mirah, siblah putéh. Geupeuék mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno hanya geucok keu lambang RI. Carông Soekarno geucok bendera Republik Indonesia keu lambang RI. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda lôn di sinoe di Aceh, di Bireuen, nek geutanyoe jameun geuboh bendera merah putih lam puténg tamèh, bék kapike-pike hai meutuwah kana bendera Republik Indonesia, bukon. Awai lahé bendera merah putih lam bumoe Aceh nyoe ngon lahé bendera Republik Indonesia di Jakarta, mak. Nek geutanyoe boh bendera merah putih lam puténg tamèh, bukon kana bendera Republik Indonesia. Awai lahé di sinoe di Aceh ngon di Jakarta, nyan duek hebat Aceh. Sampai geukarang nazam lé ulama Aceh, mungkin droe mantong teuingat neumak. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Dan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Dan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh. Na muphom mak Afan? Afan Nabi Allah, Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan Afan lé ulama jameun. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam gunong Aceh. Gobnyan na trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Karena Kubah Sulaiman sangat dekat laôt Aceh. Balukia nan desya mak. Balukia Balia bin Malka Nabi Allah Khidir alaihissalam. Beliaulah nyang trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Nabi Allah Khidir tak ngon malam nyoe mantong di pantai barat laôt selatan mak, lam laôt Aceh. Dub nan mulia bumoe Aceh nyoe mi dan ayah. Bahkan keukuatan ulama Aceh na keutoh nyan. Nyang cipta kantô MUI Abu Dujong Rimba. Nyang cipta kantô MUI, Majelis Ulama Indonesia, Abu Dujong Rimba. Nyan, geutawarkan keu Jakarta, teudonglah kantô MUI di Jakarta. Óh lheueh nyan taboh nan di Aceh, siat MUI geuduek rapat ulama Aceh, bék tapeusaban nan lagée Jakarta, jeuet takot ihôi lam parit, tabalek nan di Aceh. Di Aceh geubalek nan MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Dub nan keulebihan ulama Aceh. Nyang cipta kantô Bappeda ngon Bappenas, Pak Ahmad Majid Ibrahim teudong Bappenas di Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, ureuëng Aceh, Pak Syam'un Gaharu, Teupin Raya, putra Aceh asli. Karena Pak Syam'un Gaharu putra Aceh asli, panglima TNI di Aceh yang pertama sekali. Beliaulah yang beri nama TNI, Tentera Republik Indonesia, ureuëng Aceh boh nan. Seulom geuboh nan TNI di Indonesia, nan tentera di Indonesia, heho, API dan na saboh teuk. Geubalek nan lé Pak Syam'un Gaharu TNI, Tentera Republik Indonesia. Dub nan hebatnya Aceh mi dan ayah. Maka aneuk Aceh nyoe beu teumanyong bak Tuhan, maka bangai tak untuk Tuhan. Pernah takalon lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Amphon Maé. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Aneuk muda Aceh beu teumanyong bak Tuhan, maka bangai tak kiamat donya mak. Pakon nyang paneuk geukoh lhée, nyang panyang geukoh dua, kan bahasa bangai. Ya. Beu teumanyong, nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mata meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah lé Sultan Aceh, tabeudôh gata hai Panglima Tibang, tacok lada dari Aceh tamé keudeh u Turki, taseurah lada keu raja Turki, tapuwoe seunjata keunoe taprang Beulanda. Geujok bak Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh. Panglima Tibang dicok lada nyan dipeubloe cok péng cilok langkéh. Kana péng ka peunoh langkéh dibelok u Beulanda. Dijak meunyeurah bak Beulanda asée, sehingga iboh pangkat lé Beulanda limong neuk bintang, jenderal pangkat Panglima Tibang, peungkhianat bansa Aceh. Óh lheueh nyan jih ka seunang deh di seujan Belanda, dikirém surat keu Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Utosan mé surat dua droe keunoe u Aceh. Nyang peutama sidroe ureuëng Jawa beuragama Islam, utosan Panglima Tibang. Utosan Belanda, awak Belanda jak keunoe u Aceh, jak jok surat keupada Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Isi surat cukup ngeuri, "Wahai Raja Aceh, jangan coba-coba menyerang Belanda. Belanda belum siap kita serang, kita masih lemah orang Aceh. Saat ini saya berada bersama Belanda." Bék neucuba-cuba jak prang Belanda, hai taprang Belanda, Belanda cukup keukuatan. Nyan geupeuyö Raja Aceh lé Panglima Tibang. Watée lheueh geubaca surat nyan lé Imum Lueng Bata, cot geupeunyueng Imum Lueng Bata, mirah muka geuh mak, beungéh geuh, geutanyong bak utosan, "Gata nyak peue bansa?" "Saya orang Jawa." "Oh, gata sebagai apa?" "Utosan Panglima Tibang." "Agamamu apa?" "Islam." "Oh, jadi gata agama Islam?" "Nyoe, tadong rot Belanda." "Rot Belanda, rot Panglima Tibang." "Oh, ini siapa, satu lagi siapa?" "Utosan tuan Belanda kepada Kadhi." "Gét. Pajan tabalek keudeh?" "Sebentar lagi saya balik ke sana." "Tunggu sebentar," kheun Kadhi Malikul, "tapreh siat." Geuék Kadhi Malikul Adil rumoh Imum Lueng Bata nyak, rab geutarek beudeueng bak para, geutreun geudong bak traih rumoh. "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Geugrob Imum Lueng Bata, crup, crup geutumpok sie, tihah hanjeuet seuk. Geugrob ateueh Belanda, crup geutumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maé, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Nyan ban bak geupeudong agama di Aceh nyan, nyan ban.